Pamiarsa, ri tepengan aab jagaté kadi mangkin, dangan pisan mlajahang basa Bali, santukan samian sampun ngranjing ring sajeroning teknologi. Sapunapi sutindih ring basa Bali malarapan teknologi, malarapan swagina swadarma rahinané mangkin, durus piarsayang sajangkepnyané. Swastiastu, semeton sareng sami. Ya. Nah, semeton sareng sami, éngkén ton, salah satu produk yang kita miliki ya untuk meningkatkan partisipasi publik niki. Napi wénten pakéweh kira-kira? Swastiastu. Nggih. Nggih, napi kira-kira wénten pikobet atau masalah sané keniang ritatkala wénten éngkén ton niki? Saking Ayus? Iya, tahu. Tapi aku udah refresh, sekarang nggak mau. Nggak bisa ngeliat nih. Tadi ada. Tapi sama kayak tadi, tiket. Bisa ngapus karya orang berarti ya? Oh. Tapi sekarang aku nggak bisa. Padahal tadi aku bisa. Udah login? Udah. Coba di logout. Ini? Tadi ada warna merah. Refresh. Kok bisa gitu ya? Yang paling banyak mendapatkan komen waktu niki yang Rusia. Rusia niki nggih, ya, ya. Karena niki kayaknya sih banyak juga. Belum ada yang buat di sosial media. Ya, ya, ya. Turis Rusia ini. Gimana caranya? Swastiastu, Sanji. Nggih. Dados, dados. Nggih, nggih. Nggih, mriki Sanji mangda lebih enak leluasa. Ngiring. Beli Guna, ampura niki titiang nunas galah jebos. Nggih, nggih, kari suba nggih, wau nggih. Nggih, biasa Sanji yén sampun siang-siang kadi niki beli mapupul sareng semeton ring Basa Bali Wiki. Mangda mrasidayang nagingin kamus digital sané wénten ring website Basa Bali Wiki. Nggih, patut nika napi malih. Nggih, suksma. Napi malih ring aab jagaté mangkin kan dumun nak nganggén buku kémanten nggih. Nggih. Ngajar basa Bali mangkin sampun prasida nika ring internet sampun wénten, nika pun sané dahat naut uratian titiang jagi mligbagan sareng Beli Guna parindikan Wiki Basa Bali punika. Inggih. Dados pidartayang dumun, Beli Guna, napi kasayuwaktiannyané Wiki Basa Bali punika? Inggih, Wiki Basa Bali puniki wantah organisasi utawi wadah Sanji sané madrebé tetujon nglestariang miwah nglimbakang basa, aksara miwah sastra Bali malarapan antuk platform digital sapunika. Sakadi sané nikang Sanji wau, yéning dumun iraga wantah mlajahin basa Bali malarapan antuk buku-buku, matakén ring anak lingsir, mangkin santukan pasiakranan utawi pergaulan para jana pamekas para yowanané wénten ring internet, punika ngawinang peplajahan ngenénin indik basa, aksara miwah budaya Bali musti ngranjing ring platform digital, pamekas ring internet sapunika. Yéning raga nénten mrasidayang ngranjing iriki, majanten basa Bali druéné pinaka basa ibu olih krama Baliné kapungkur wekas méh-méhan anumerta utawi punah sakadi basa-basa sané lianan sané wénten ring Indonesia. Inggih. Nah, punika ngawinang santukan aab jagat druéné nglimbak mangkin, teknologi digital wénten, punika ngawinang utsaha nglestariang miwah nglimbakang basa, aksara miwah budaya Bali mesti ngranjing taler ring platform digital, sapunika. Inggih, napi malih mangkin alit-alité sampun wikan pisan nika akses internet. Nggih. Yéning dados pidartayang sakasiki, napi kémanten daging sané wénten ring Wiki Basa Bali ring digital punika? Ring Basa Bali Wiki puniki sané kapertama wénten kamus digital sané nganggén tigang basa. Sanji. Wénten basa Bali pinaka basa ibu, wénten basa Indonesia pinaka basa nasional, miwah basa Inggris pinaka basa pasiakranan utawi pergaulan lintas negara utawi internasional. Nah, sané ngawinang kamus digital puniki mabinayan ring kamus-kamus sané lianan, santukan ring siki kaca utawi satu laman punika, wénten kruna, Sanji, nggih, raris wénten aksara Bali, nggih, raris wénten imba lengkarannyané, jadi contoh kalimat, raris wénten taler anggah-ungguhing basa Bali, sané pinih untat taler madaging dialék-dialék sané wénten iriki ring Bali. Dadosnyané, kamus puniki dados sampun kajantenang pinaka silih tunggil kamus sané pinih lengkap sapunika, Sanji. Paket komplit yén kénten. Nggih. Mangkin. Nggih. Yén matakén napi ja lengkara yén nganggén bahasa Bali, nak matakon dumun aja. Kak bangun dumun, apa ja bahasa Bali nih? Mangkin ampun paket lengkap. Nggih, punika sampun prasida kaakses. Wénten aksara Bali, wénten taler lengkara, dialék, anggah-ungguh basa. Anggah-ungguhing basa. Nggih. Niki sané naut uratian titiang mangkin. Teknologi napi sané kaanggén? Napi malih kan sampun kabaosang kamus digital. Nggih. Nénten malih bén ngrepek-ngrepekang buku 3 jam. Iya, mangkin sampun prasida kaakses internet. Teknologi napi? Napi mangda prasida kramané makasami alit-alité pamekasné ngakses kamus digital puniki? Nggih, Sanji. Sané kaanggén punika wantah website, punika ring www.basabaliwiki.org. Nah, irika semeton Bali sané meled mlajah mabasa Bali dados, taler sané mapikayun jaga mapanjuh kruna-kruna utawi lengkara-lengkara sané durung wénten ring kamus digital punika taler dados. Nah, lianan ring punika, Sanji, Basa Bali Wiki puniki taler nyiagayang genah majeng ring generasi muda utawi generasi milenial, mangda generasi milenial puniki nyansan urati ring kebijakan-kebijakan sané kamedalang olih pemerintah. Inggih. Iriki wénten sané kabaos ruang komunitas, yéning menawi generasi milenial madrebé pikayunan ngeninin indik sapunapi carané mahayu utawi memperbaiki pariwisata Bali, inggih, dados kasurat ring Suara Rakyat, nggih. Nika wénten ring Basa Bali Wiki. Wénten ring Basa Bali Wiki. Nah, sané khas punika, sapunapi carané iraga mapanjuh utawi berkontribusi kepada pemerintah, nganggén bahasa ibu. Nganggén bahasa Bali. Gitu. Niki jalaran anggén ngrajegang malih basa Bali puniki. Patut pisan. Ring Basa Bali Wiki puniki sapunapi pamarginyané? Napi ké ring Bali kémanten, napi sampun nglimbak kantos ka dura Bali, kantos ka dura negara, sapunapi? Yéning rereh saking jimbar ketuubnyané, Sanji, yuti Basa Bali Wiki puniki kawiwitin saking Bali nggih. Sakéwanten ngawit warsa 2021 utawi 2021, utsaha nglestariang miwah nglimbakang basa Bali miwah partisipasi publik sané sampun kamargiang olih Basa Bali Wiki, sampun taler katulad. Jadi ditiru, nglimbak puniki ring Sulawesi Selatan. Wénten ring, wénten, dadosné yéning ring Bali wénten Basa Bali Wiki, Sanji. Irika ring Sulawesi Selatan wénten Basa Sulsel Wiki, gitu. Oh, wénten. Nggih, kantun taler mataki-taki sapunapi carané ngambil kamus digital, taler ngudulin pikayun generasi muda sané wénten irika ring Sulawesi Selatan, mangda berkontribusi utawi mapanjul ring kebijakan pemerintah nganggén basa ibunnyané irika sané wénten ring Sulawesi Selatan. Irika wénten 13 basa ibu. Ring Sulawesi Selatan. Dadosnyané, pinaka pangawit, kanggén wantah kalih inggih punika basa Makassar miwah basa Bugis. Nah, puniki pinaka cihna utsaha nglestariang miwah nglimbakang basa Bali sané mawit saking Bali sampun kanggén tetuladan ring dura Bali, pamekas ring Sulawesi Selatan. Dumugi napi sané dados pangapti prasida mamargi. Nggih, sami. Sané kaping untat niki Beli Guna, sapunapi pangaptin Basa Bali Wiki sané jagi rauh? Nggih. Basa Bali Wiki puniki tan katangiang Sanji oleh Ibu Wali Sastra, Pak Gedé Nalantara, raris Pak Wayan Suardiana, Pak Madé Sudiana, miwah sané lian-lianan. Puniki wantah para jana sané yukti-yukti sutindih punika ring kawéntenan basa Bali druéné. Wénten tigang parindikan sané ngawinang basa nika punah, Sanji. Sané kapertama, basa-basa punika prasida punah sangkaning kawéntenan pamaosnyané nyansan nguragedang. Jadi bahasa itu punah karena penuturnya semakin sedikit. Sané kaping kalih, para yowanannyané gengsi nganggén basa Bali ritatkala mabebaosan. Bahasa itu akan punah kalau generasi mudanya tidak ingin menggunakan bahasa mereka dalam pergaulan. Jadi gengsi. Inggih. Sané kaping tiga, taler yéning pradé wénten pawiwahan malianan suku. Jadi pernikahan antar etnis. Punika ngawinang basa nika punah. Napi malih basa punika nénten kaanggén ring keluarga. Inggih. Sané pinih utama, basa punika prasida punah, santukan nénten mrasidayang matunggilan utawi masamian ring panglimbak teknologi. Jadi, punika ngawinang titiang sareng semeton tim Basa Bali Wiki mapangapti ngiring anggén Basa Bali Wiki puniki pinaka sarana mlajahin basa Bali. Taler sampunang surud-surud mapanjul utawi berkontribusi ring pemerintah punika nganggén basa ibu. Santukan pemerintah druéné prasida mahayu jagat wantah taler sangkaning pikayunan becik krama Baliné. Ngiring anggén Basa Bali Wiki puniki. Yéning nénten iraga, sapa sira malih? Patut pisan. Inggih, matur suksma niki Beli Guna sampun akéh pisan mabligbagan indikan sapunapi pamargin basa Bali puniki sané mangkin sampun ngranjing ring kawéntenan teknologi. Inggih. Dumugi napi sané dados pamargi prasida mamargi antar, dumugi basa Bali puniki ri wekasan sayan rajeg, sayan kukuh tur kalimbakang olih alit-alité kadi mangkin. Suksma Sanji, luar biasa pisan. Ida dané sareng sami, asapunika pabligbagan titiang sareng Beli Guna, parindikan Basa Bali Wiki, dumugi napi sané dados unteng ring galah mangkin prasida pulih pikenohnyané. Pinaka wasananing atur, ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.